HTG Endüstriyel Fırın, 1998 yılında endüstriyel fırın imalatında çözüm ortağı olarak faaliyetlerine başlamıştır. Konusuna hakim, özverili ve ileriyi gören çalışanları ile beraber sektörde aranılan adres olmuştur. Şirketimiz 2005 yılı başı itibariyle kendi tasarım grubunu kurarak son kullanıcıya yönelik anahtar teslimi ısıl işlem tesisleri üretimine başlamıştır. Alüminyum, bakır, çelik, cam ve mermer sektörlerinde yurt içi ve yurt dışı birçok firmaya hizmet vermiş, anahtar teslim projelere imza atmıştır. 2012 yılı itibariyle şirketimiz otomasyon firmalarının önde gelen isimlerinden olan Entek Teknik ve Mikrosay firmalarıyla birleşerek daha da güçlenmiş, hizmet yelpazesini genişletmiştir. HTG Endüstriyel Fırın, her müşteriye özel tasarım ve yüksek kalite anlayışı prensiplerini benimsemiş, deneyimli tasarım, imalat ve otomasyon kadrosuyla alüminyum enjeksiyon, alüminyum ekstrüzyon, bakır döküm, çelik ısıl işlem, cam ısıl işlem, mermer prosesleri gibi birçok alanda gerek anahtar teslim ürün ve tesisler, gerekse bakım, onarım, yenileme, relokasyon faaliyetlerini de yürütmektedir. Alüminyum ergitme tutma fırınları. Alüminyum külçe, biyet ve levha döküm işlemleri için ayrı tip ve özelliklerde tasarlanırlar. Müşteri ihtiyaçlarına göre sabit ya da hidrolik devirmeli, kapıdan yüklemeli ya da bacadan yüklemeli, tek bölmeli ya da çift bölmeli modeller mevcuttur. Kapıdan yüklemeli modeller, hurda yükleme arabası ile birlikte sunulur. Bu sayede hızlı ve güvenli malzeme şarjı sağlanır. Bacadan yüklemeli modeller, asansör kova sistemi ile birlikte sunulur. Fırın tipi ve kapasiteye bağlı olarak manyetik karıştırıcı veya elektromanyetik pompa uygulamaları mevcuttur. Sıvı ya da gaz yakıtlarla kullanım mümkündür. Potalı alüminyum ergitme tutma fırınları. Sürekli sıvı alüminyum besleme ihtiyacı duyulan dökümhanelerde ana ergitme fırını olarak külçe ve geri dönüşüm hurdalarını ergitme ya da alaşımlama işlemleri için sıcak tutmada kullanılacak şekilde tasarlanmıştır. Müşteri ihtiyacına göre sabit ya da hidrolik devirmeli modeller mevcuttur. Hidrolik devirmeli tipler elektrik kesilmelerinde manuel olarak aşağı indirilebilecek şekilde tasarlanmıştır. Üst kapak manuel ya da pneumatik tipte olabilir. Baca çıkışına yerleştirilmiş reküperatörü sayesinde yanma havasını ısıtarak kullanılır ve böylece yakıt sarfiyatı sağlar. Acil boşaltma deliği sayesinde pota delinmelerinde fırını korur. Sıvı ya da gaz yakıtlarla kullanım mümkündür. Sıvı alüminyum taşıma potaları. Müşteri ihtiyacı ve imkanlarına göre manuel ya da forklift kumandalı tiplerde yapılabilir. Manuel model, vinç kancası ya da forklift çatalına takılarak operatör tarafından kol gücüyle rahatlıkla devrilebilecek şekilde tasarlanmıştır. Forklift kumandalı model, her marka ve model forklifte cıvatalı bağlantı ile sabitlenerek forklift kabininden hidrolik olarak kumanda edilecek şekilde tasarlanmıştır. Bu model, forklift hareketiyle birleşerek dikey hareket, sağa sola dönüş hareketi ve devrilme hareketlerinin tamamının kabinden kontrol edilmesine olanak verir. Her iki model de ön ısıtma gerektirmeyen, alüminyuma yapışmayan özel seçim potası sayesinde uzun ömür, kullanım ve bakım kolaylığı sağlar. Alüminyum külçe döküm makineleri. Ergitme ya da tutma fırınlarının arkasına yerleştirilecek şekilde tasarlanmıştır. Müşteri talebine göre farklı ebat ve ağırlıkta külçeler için çeşitli kapasitelerde tasarlanır. Hız ayarlı zincir konveyörü sayesinde döküm hızı ile mükemmel senkronizasyon sağlar. Eğimli ya da yatay modeller mevcuttur. Yüksek verimle çalışan su soğutma sistemi sayesinde
Külçeler kalıplardan kolayca ayrılır. Otomatik çekiç sistemi sayesinde külçeler operatöre gerek kalmadan kalıplardan alınır. Alüminyum biyet homojenizasyon tesisleri. Döküm sonrası çeşitli çaplardaki alüminyum kütüklerin homojenize edilmesi için tasarlanmıştır. Çok bölgeli sıcaklık kontrolü ve değişen fırın sıcaklığına göre otomatik hız kontrolü yapan sirkülasyon fanları sayesinde yakıt tasarrufu ve hassas homojenite sağlar. Elektrik ısıtmalı, gaz ya da sıvı yakıtlı modeller mevcuttur. Prosesin talep ettiği daha hızlı ve homojen soğutma sağlayan özel tasarım soğutma kabinine sahiptir. Soğutma kabini hava soğutmalı tasarlanmıştır. Yüksek soğutma hızı talep edilen prosesler için soğutma suyu takviyeli hava soğutmalı modeller de mevcuttur. Alüminyum profil yaşlandırma fırınları. Ekstrüzyon sonrası alüminyum profillerin yaşlandırılması için tasarlanmıştır. Elektrik ısıtmalı, gaz ya da sıvı yakıtlı modeller mevcuttur. Müşteri talep ve ihtiyaçlarına göre sıcak arabalı, soğuk arabalı, zincir tabanlı, rulo tabanlı modeller mevcuttur. Yüksek verimli termoblok tasarımı sayesinde Endirekt olarak hızlı ısıtma sağlar. 1 saatte 175 ile 185 santigrat derece sıcaklığa ulaşır. Sıcak tutma esnasında sirkülasyon fanlarını yön değiştirerek fırın içinde çift yönlü hava akışı sağlar. Bu sayede daha homojen ısıtma sağlanır. Ekstrüzyon kalıp ısıtma fırınları. Alüminyum ekstrüzyon kalıplarının prese bağlanmadan önce ısıtılması için tasarlanmış hücre tipi üstten yüklemeli fırınlardır. 2 hücreli olarak imal edilir. Kapasite ihtiyacına göre farklı kombinasyonlarla istenen kapasite sağlanır. Tüm hücreler tek kontrol panosundan kontrol edilir. Her hücre bir adet kalıp kapasitelidir. Diğer hücrelerden bağımsız olarak çalışır ve kontrol edilir. Hücreler üstten yüklemelidir ve pneumatik silindir tahrikli sızdırmaz kapaklara sahiptir. Hücreler elektrik ısıtmalıdır. Seramik kaplı rezistansları, radyasyon ile ısı transferlerini engellemekte ve kalıp ömrünün korunmasını sağlamaktadır. Geleneksel kalıp ısıtma fırınlarında 6 inç, kalıp başına elektrik tüketimi ortalama 25 kW iken, HTG kalıp ısıtma fırını 4 inç ve 5 inç, pres kalıbı başına 4 kW, 6 inç ve 7 inç, pres kalıbı başına 7 kW, 8 inç ve 9 inç, pres kalıbı başına 10 kW enerji tüketmektedir. İdeal kalıp ısıtma süresi yaklaşık 120 dakikadır. Pano üzerindeki operatör paneli sayesinde istenilen reçeteler her hücre için ayrı ayrı uygulanabilir. Isıtma işlemi tamamlanan hücreleri operatöre bildiren uyarı sistemi ve kalıbın fırından çıkarılmaması durumunda fazla ısınmasını önleyen uyku modu mevcuttur. Alüminyum profil kurutma fırınları. Eloksal sonrası profillerin kurutularak daha çabuk sevkiyata hazır hale getirilmesi için tasarlanmıştır. İstenilen profil boylarına işletmedeki vinç ve askı düzeneğine göre özel olarak tasarlanır. Elektrik ısıtmalı, sıvı ya da gaz yakıtlı modeller mevcuttur. İsteğe bağlı olarak kızgın yağ, buhar eşanjörlü tipler de yapılabilir. Tabanı, profillerdeki fazla suyun süzülerek atık su hattına atılmasını sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. Bakır ergitme fırınları. Sürekli sıvı bakır besleme ihtiyacı duyulan dökümhanelerde ana ergitme fırını olarak külçe ve geri dönüşüm hurdalarını eritecek şekilde tasarlanmıştır. Sabit ya da hidrolik devirmeli modeller mevcuttur. Kapıya monte edilmiş ve havuza yönlendirilmiş bir adet yüksek verimli yakıcıya sahiptir. Pneumatik tahrikli menteşeli tip özel tasarım kapısı sayesinde hızlı yükleme ve kolay yüzey temizliği imkanı sağlar. Sürekli olarak baca gazı sıcaklığını ölçen termokuplu ile ergitme hızını kontrol eder. Hareketli bacası sayesinde fırın arka tarafından da temizlik imkanı sağlar.
Her iki yöne de hizmet veren hız ayarlı ve frenli döndürme sistemi sayesinde istenilen pozisyonda fırını güvenli olarak durdurur. Döküm esnasında akış hızı ayarı imkanı sağlar. Çelik ısıl işlem fırınları. Kaynak sonrası gerilim giderme tavlaması, sıcak dövme tesislerinde ısıtma ve benzeri işlemler için müşteri ihtiyacı ve ısıl işlem görecek malzeme yapısına göre özel olarak tasarlanır. Jet yakıcıları sayesinde fırın içi doğal sirkülasyona sahiptir. Fırın iç basıncına göre egzoz gazı çekişin otomatik olarak düzenleyen özel tasarım baca klapesine sahiptir. Bu sayede ısı kaçağını asgari düzeye çekerek yakıt tasarrufu sağlar. Kontrol panosu üzerindeki operatör paneli sayesinde istenilen proses eğrisi reçeteler halinde yüklenebilir. Araba taban, darbeye dayanıklı, yüksek mukavemetli ve uzun ömürlü refrakter malzemeden imal edilir. Mermer kurutma fırınları. Mermer fabrikalarında tamir ve yüzey kaplama işlemleri için özel olarak tasarlanmıştır. Modüller şeklinde imal edilerek müşteri iş yerinde monte edilir. Uygulama ve tamir modülü aydınlatmalı ve davlumbaz emişli yapısıyla çalışma şartlarını en iyi düzeye çeker. Buhar tahliye ve su sıyırma sistemleri mevcuttur. Menteşeli ve pneumatik tahrikli üst kapak yapısı bakım kolaylığı sağlar. Konveyör sistemi hız ayarlıdır. Diğer özel ürünler. HTG Endüstriyel Fırın, uzun yıllara dayanan tecrübesiyle müşteri istek ve ihtiyaçlarına yönelik birçok özel tasarım projelere de imza atmıştır. Alüminyum biyet döküm makineleri, alüminyum biyet otomatik boy kesme testereleri, cam temperleme fırınları, Big Bag otomatik dolum tesisleri, pota ısıtma istasyonları, çelik dökümhaneleri için torpedo ısıtma istasyonları, cam ve benzeri malzemeler için termal şok cihazları, laboratuvar ortamları için minyatür alüminyum T6 fırınları.